Pamiarsa, akomodasi miwah genah wisata ring Bali rauh mangkin sampun ngawit nganutin standar kesehatan anyar prokes CHSE. Sertifikasi prokes majeng genah wisata dahat kabuatang antuk ngicén rasa degdeg majeng wisatawan. Ngicén katreptian majeng wisatawan sané ngrauhin akomodasi pariwisata utawi genah wisata rauh mangkin dahat kaurati. Pengelola objek wisata patut nyiagayang makudang-kudang sarana prasarana sajeroning nyokong protokol kesehatan antuk ngicén rasa degdeg majeng para pengunjung wiadin wisatawan. Pemerintah taler sampun medalang utawi standar kesehatan antuk bidang kebersihan sané kapatutang kaduénang olih samian pengelola destinasi wisata. Manut pengelola objek wisata alam ring Desa Pengotan Bangli, I Ketut Suwarno, sertifikasi majeng genah wisata dahat kabuatang pisan ring tengahing pandemi COVID-19 puniki. Paiketanipun sampun sayaga nyanggra pangrauh wisatawan tur dahat nyokong samian genah wisata sané sampun madué sertifikat kesehatan CHSE. Parindikan inucap pinaka cihna sokongan pemerintah sajeroning mastikayang majeng wisatawan yéning Bali sampun janten aman saking panglimbak COVID-19. Sajeroning pamargin protokol kesehatan, sampun kasiagayang genah ngwajikin tangan nganggén sabun, hand sanitizer kasiagayang ring makudang-kudang genah, penyemprotan disinfektan ngrahina, tur masang papan imbauan 3M. Samian prasarat inucap patut pisan kamargiang ring tata kelola baru objek wisata. Yadiastun durung wénten galah sané pastika indik kabungkahnyané. Sistem, jadi kami menerapkan prokes tersebut dengan pertama, kalau memang pengunjung sudah datang, itu dari pertama kami ukur suhu tubuhnya, kalau memang itu masih di bawah 37 derajat, jadi kami izinkan, kemudian kami arahkan untuk mencuci tangan, kemudian pakai masker, dan beberapa banner-banner himbauan sudah kami sebar di beberapa tempat-tempat. Kami sudah bekerja sama juga dengan Satgas Gotong Royong yang ada di desa adat. Jadi nanti kami akan mengkomunikasikan bagaimana perlakuannya, yang bahkan nanti kami juga akan, nanti Satgas Gotong Royong yang akan melanjutkan bagaimana proses-prosesnya sehingga semua nyaman buat kita semua. Yadiastun durung wénten galah sané pastika indik kabungkahnyané pariwisata Bali, angganing pariwisata Bali sampun setata siaga nganutin sima dresta anyar, malarapan nglaksanayang protokol kesehatan ring bidang pariwisata, sertifikasi objek wisata pacang kadadosang promosi positif majeng pariwisata Bali. Riasa, Bali TV.